là. Et tu recules. Il y a un câble, c'est ça, c'est pas laisser passer tout le monde. On va obligé de me faire un geste de colère, ça va être promis. Ils sont pas contents parce qu'il y a un intrus dans leur cage. Peut-être qu'il se fait les dents. Ils ont des dents? Je sais pas. Je pense qu'ils ont des dents. Ah ouais? C'est un bonbon. Des cailloux. Là, faut pas. Brosse les dents. Là, il prend son caillou. Regarde, un câlin. Ouais, il lui croque il lui lave les plumes. Qu'est-ce qu'il y a? Tu viens me voir? Tu viens me voir? Oh maman, c'est que regarde. Bah oui, il a une grosse. Il est en train de choper le caillou qui est par terre. Yann, lève ta main. On compte combien? 1, 2, 3. Tous les 4 ensemble comme ça, tu vas pas faire ça. Viens te voir. Voilà les 4 en même temps. Moi aussi. Yaya, t'as pris les 4? Je te rattrape, hein. Au soleil, il est plus gris. Qu'est-ce qu'il est beau.